Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 10 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottí foóila cúrut mazé Céni Usein lá hoódde hítar moddima bori felaibálla aros HRW tí fattér killar mazé 4 mac óiye dé ezzon dóijje, lo ól edde bóle moigga Haikkabor hospitalor mazé. Tóile Borma agagurar mazé 140 cán de asé mosóit iín kúli dibálla bóliyoré attú ettá loiyoré sorkaror hañsé afil goijjé, héçe háit sairgánor attú ettá faiyé, mosóit komiti olaiyé, Bormar sorkaror héçe afil gorér, en hoór, taáde Japanor boiyar gondhaiyé 87 kilomítar. Tóile Arkanor mazé e loi baza asé bóli hoói, bicí maincóre de asé, bicí maincóre becá-becí dóra bañda nuksan gorédde híyanot mazé fulicoré, palimenot mazé militeri kanun olaré fusár goijjé, yíanor kissú hotá mozbuti ziyanor mazé néki Mogor hándani sóiya manúic nái, Musolmanor hándani sóiyate kessú manúic de accíl bóli wokto mozin. Ehón tor hándani haré buzábi, tuáñí morilé decót moror, yían tor kimoti báca. Tóile Céni Usein lá hoódde híyan íte ki goijjé dé, goto 2 mac 3 mac hánik age Aikkafor mein pointor uore de asé, tará sair fañs zon uggúa cántir uggúa ki goijjé en hoilé cántir de asé giya hórtal goijjé. Ezzonore ezzone mari, dóradóri gorí, híin gom ham no, tóile tuáñra moddima gorí óran gorór, guli mari óran gorór, mari óran gorór, híin gom ham no de étalla, gom ham no bóliyoré daháiyoré de asé, íte mara dóra goríyoré hórtal goijjé dé, hórtal íbaré. Ítalla moddima kúille, moddima kúille dé, íte górottú luwai roiyé, oinno zagat góli roiyé, moddima kúille tará sair zonolla. Tóile HRW tí ítar moddima yían bori felaibálla bóliyoré de asé aros goijjé. Cántir guñça dectiyalla goijjé dé étalla, Mogolla goijjé dé eri, Moge nuksan ódde, Mog nuksan ódde étalla goijjé dé, noóile Musolman nuksan óilde ottór mazé ham ín no goré. Toi, yar baade no, ze ottóre hotá, hé ottór mazé goittó, añára goittám bóliyoré faittám, e ottór mazé Mogoré nuksan gorér, Moge gorér dé étalla, Mogolla bóliyoré HRW ye ki goijjé, tóngso goijjé cis yían. Hóde moddima yían bori fela, en hoór. Fattór killa mazé 4 mac óiye dé uggúa manúic 4 mac óiye dé dóijje dé. Híte zettót mazé becá-becí maramari óiye, maramari soler, en hoór, bicí marer, bicí morer, bicí marer, bicí morer, en gorér, abas bicí zettót mazé uñsol nisor. Hé thaim íbar mazé íte uggúa biyaram mele aiyér dé en hoór, lekin híba biyaram mano e bagir manúic guli háiye dé manúic en hoiyóre dóra foijjil dé íba. Tóile en hoil, en hoil sorkaror maincé en hoór, itará hoódde ki híba biyaramma manúic, híbare dine raitte egarai aijje, raiyó diye, akérotti fotór mazé bolke biyaramma uwá mori giyói né náki baiccé. Toi héndilla dui parti, ek partir mazé uggúa mori giyói, ar partir íba biyaramma baiccé, hospital foijjonto foóñiccé, lekin oinno maincé íte hospitalot loi zaibálla bóliyoré aiyér dé héçe, íte biyarammar fóti aiyér dé. Toi ítare dóriyoré tui e bagir loiyoré sás ói asé bóli hoiyóre taré accá notor mazé dóri ek 4 macor bútore ehón lo oler en hoór. Lo oler dé yían Mogor hándani sóinna manúic nái. Bidiyó onoráre añí ehón dir. Tóile Mogor hándani sóinna manúic nái en hoódde híyanor mazé bidiyó yó tuli diyum, yá noóile arek part, noóile e part ot diri. Tóile za ók, hítarar hándani dekíle añáráttu aró tará bicí perecanit accíl. Añára moille duniyaittú gile goi, zodi se nosib cúndor, alhamdulillah, ek lomborot musolman, tóile añára cóhidor dorozat mazé zai fariyum de héndilla, añára jonot faiyum de héndilla, Mog moille cún, uá dara, akérottú zaiyóre jahannamot zaibo goi de. Toi tará beca beci hañder, hañdibar thaim aiccé dé. Aijó foijjonto tará añáráre no súçe. Tará enguri hañder dé, aijó tará añáráre no súçe. Musolmanor fuain foñte gañçe loi faile, tará mari féle dé, tará nize baze. Aijó no súçe. Tóile Borma agagurat mazé 160, 140 de asé, giya 40 mosóit lof faiyé bana Arkanor baade. 140 mosóit bon lof faiyé de, kúli dibálla bóliyóre Bormar dase tar saira ókkol zedún híin loiyóre baza uza asé dé zedún ókkol asé, iín bekkúnore dase afil goríbo en hoiyé. Iín beggúnore afil goríbo, mane ki, habos di feçáibo, añárar mosóittin ekkána goríyore tuáñra kúli do. Bec ar hom yían honó hóraf no, gom óiye murubbi ókkole asté asté ekkán ekkán gorí aiyér, yían honó hóraf no, gom. Lekin añárattú yar baade no mosóit, Allar mosóit Alla kúlibo, Alla bañdíbo, iín Allar ham. Añárattú yáttu baró behétorin ham asé de iín adai gorá foittó de eçé, yián gorór gom hotá, yáttu baró behétor ham asé de iín ó adai gorón sa murubbi ókkolottí. Lekin mosóit iín kúlibálla bóliyore, Onsénganir eçé óite, Onsénganir faáthir eçé óite, Miyaulaingar eçé óite, aró zedúkun niki zorurot bonola zaga ókkol asé mosóit kúli dibálla, iín beggúnor mazé dorhás goríbo bóliyore, dase, añárar Musolmanor mosóit komitir torfótti yían RFA r mazé zana giyé enkor, yían zana giyé de zana giyé. Tóile 140 cánor mazé háit sairgánor dase mosóit de yían háit sairgánor mazé attú attá asé. Mane ki, Borma agagurar mazé eçé no, Arkanot no, baki zagat eri háit sairgánor attú attá asé. E háit sairgán iínoré kúli dibálla hoibó de, fore zaiyóre Arkanor mazé ziín zaga ba zaga mosóit ókkol asé, híinoré ehón lis loite muckil ói giyé de tálla, mumti zaiyóre zodi zeéñtte kúli diya foré hoódde cis yíanoré héeñtte kúla foribó, héeniri. Lekin lis loite muckil óiye, éilla lis loite muckil óiye yían, bola zuri zodi honó surotor uore lis loiyóre gorí faródde óile, añárallai fara zargói, mosóit tái zargói, en hoilé mosóittán tái zaito goi. Lekin Haindafara, héinla héinla fañs fara, 10 fara, háñt fara foijjonto Mondur ata hañsé burto zallaiyóre cetthá gorí félai de, eçé mosóit guli giyói óibo, añárar gonar mosóit ókkol. Toi baki añárar gine age mosóit di no zane, mosóit dile Allar namot diya foré buli tháre. Lekin añára ehón hoi farir de ki mosóit kode yíanor uggúa girós táa foré. Mosóit añár, zobin añár, mosóit añár. Zobin ó añár, mosóit ó añár, iín Allar namot de de no, ebadot Allar namot goré de. Lekin mosóitor zobin loi, mosóit loi, híyan añár girós añí. Añár namor mazé fattha táa foribó, habos táa foribó, mosóit añár de yían. Age age manúic ókkole ki goittó, hóde mosóit añár de yían, añára fattha no mari, hóde mare maincé, hóde mosóitor girós kuwalar de hóde. Mosóitor girós kuwalar de buli hoiyóre, cis yíanoré age age manúic ókkole hotá iín hoitó, mosóitor girós kuwalar de en hoilé corom laito de, tálla mosóitor girós kiyé no kuwalaito, okfor uore diyóre nizamot mori zaito, ya honó mikká dái zaito, háñçi zaito, luwai zaito, de okfor uore Allar waste dito de. Kiyá? Mizziye hoiyé, moloiye hoiyé, hóde baáñte hoilé, goillé denáte hoói no fariban, sodka herat hódin, dindari ham hódin, baáñte goillé denáte hoói no fariban en hoilé, yían borabor sóiyi, baáñte goillé denáte hoói no fariban, lekin mosóit wagaira ziín asé, híin ze ze decót ók goi duniyabi kanun soler de hé mozin, ítarattú kanuni touror uore de asé, híanor girós kuwala foredde tálla yían añár mosóit, zobin añár, mosóit añár, ebadot bana Allar de. Zobin añár, mosóit añár, yíanolla lora boille, hoijja diya boille, mokoddima gora boille, yíanor zimmadar añí así, fañsi za boille. Lekin mosóit ó beggún añár de tálla, beggúnor giya bala bura yó añí utáiyum de inor, lekin bana tuáñra ebadot goríba de, ebadot Allalla goríba de, molla no. Toi cis yíanoré de asé añára age no buzí, ehón ehón hámaka ekkán mosóit bandile agottí girós fattha, zobinor fattha, mosóitor fattha mariyóre girós kuwalaibálla kucíc gorí foribó. Ehón añárattú héndilla wokto aigiyói. Agor wokto buta wokto íba nái. Buta wokto íba mazé zodi añára akol táito, añára mosóitor girós kuwalaitam, e wokto to aijja mosóit fottí yíanor de asé ki nam hoó? Fattha táito añárattú. Mosóitor fattha táile farar fattha táito. Tóile yar baade zaiyóre só Japanor mazé de asé gondaiye 85 kilomitar, de asé gondaiye boiyar baiyé de híbar mazé 1958 mazé ebbar baiyé, yá yó bicí manúic nuksan goijjé de asé, yá noiya gorí ibá e bosór ebbar baiyé de. Allar gozob huda Japanot zaiyóre fore de. Faní uçíyore, doncíyore, e matáttu tuli, o matá nili goiyó hín taráttu, bum fuçíyore, zaga nize bori gilíyo taráttu, baade behañsura manúic óiyore, bum, duniyaire nuksan goré de, hín taráttu kiyá, tará héndilla nuksan goróiya de, Allaye taráre nuksanot nize félai de de. Yar baade no, hítara aijjó foijjonto ar zonoré nuksan gorá no cúre de, hétolla tará yián eti no farer, ar zonor faida goille nizor faida óde yián eti no farer de, tará hétolla 24 gonta nizor tolar mazé táa de. Nizor tolat, 24 gonta nizor tolat. Tará kúb karwai gorí saá duniyar uottú uçíbolla. Kobi kidar? Atikká óilo. Kiyá? Hóde Amerika ká eto uor uçí zargói. Hítarattú endilla endilla poisi ókkol asé de, endilla endilla de asé, komitiyan ókkol asé de. Hítara duniyaire tuthong goróiya, duniyar insaniyotor balai goróiya, háleke din nái. Duniyaire tuthong goróiya, duniyar maincóre faida foóñsaiya, háleke din nái. Tará musolman óito bóli ala jonnot faito, lekin háleke din nái, kafer óileyo tarár sistem zibá asé, híba insán basi usi soli fare de sistem, Islamor sistem. Lekin Islamor átor mazé híba asé né nái, hoó zani, Allar mazé bekkúnore douk, hala asé, tálla bóli óre buzá zar de ki, Japanor mazé zibá asé, kanun, ibá óilde foriyare nuksan goróiya de, tálla Allah er mazé Allar gozobe taró nuksan gorédde. Tóile Arkanor mazé de asé, Rohingyar giyan óne ki nam hoó, maincóre de asé, moddima, oddima bazai diyóre bicí nuksan gorédde ekkán, yián ekkán, decóitta ókkolóre bicí nuksan gorér, moddima bazai der. Tará ki zulum ókkol gorér decóittare, hé kanun íba aziya zettór mazé dui sair din fán muúmikká uçí aiccé, kanun íba dara mozin, kanun íba hoódde 1950 sóor mazé dece zeéñtte kanun, mazé kanun asé asé bandíyore muúmikká zar, 1950 sóor mazé de asé. Decóitta 50 kanun loiyóre. Toi decóitta eggúare ene sum mana dóri ere 7 din ziyolot dibou. Honó forok noforé. Kiyá kanun íba endilla de 1950 kanunor mazé asé de, decóitta eggúa manúic ene am manúic eggúare dóri, honó ekkán baza uza sára 6-7 din ziyolot dibou. Héndilla eggúa 50 mazé kanun baindé de asé. Toi subar uore 3 mac ziyol dibou. Manúic eggúare subar uore 3 mac ziyol dibou. Suba goijjé de, hamolla suba goijjé de, yíanolla ho mac ziyol, 3 mac ziyol. Héçe zudi suba yían zudi 3 macor bútore zudi kabel óiye de óile, kamiyabi foóñiccé goi de óile, hítar ziyol fáñci asé de asé, lekin sum mana dóri óre 7 din ziyol di faribó de endilla kanun ó asé. Sum mana dóri óre. Tóile hétalla bóli óre, ítara kanun híba mozin, 1950 kanun mozin, de asé militeri ókkole dóri óre, fulic ókkole dóri óre, foñte gañçe zare zetókkonot zailla mone hoó endilla mazé dóri óre, ítara sáza di faredde yían sorkari bafe elan goijjé, Arkanor palimentor mazé militeri aiccé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggúa farile Facebookor mazé like diba, héçe share diba. Foicá noforé, share like goitté foicá noforé. 10-12 házar maincé saá, 20 házar maincé saá, 50 házar maincé saá, like de de házare. Ó Allah, enke mamela. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.